Manafina fa ande boaka manafina fa misy kokoragna eli fa lefa manafina koragna m'intéressé ya koragna m'intéressé tsika koragna zegny va raha fa boaka la vérité za j'ai juste la famille wane onaro jiaby onaro tanignasanareo message ty hitanareo la vérité jaune boaka jody la vérité mpiainagna atsika Madagascar atsika zegny atsika gasy okotsika ngara indépendance ke indépendance ty zay tsy hay karakory vérité ny indépendance tsika ty atsika zay maleo tegna volagnindreo fa tsy haiko asa maleo tegna marigny fa tsy haiko edy ke raha hitako zegny hoe atao hoe biafy visa mandeha la réunion tsy haiko mandeha karaha ty volagniny chef de village ke fandiniako koragna anazy tany ke dikan'izay zay biafy visa va karaha hoe zegny fidy koa karaha misy raha fidianagna zegny baka eo zay zegny antony ny anty izy volako amareo la vérité ny boaka io le hoe consulat ni la France ta Diego na boaka igny nandesika Tananarivo jusqu'à izy zegny hitatsika la vérité jaune boaka io dika zegny zay tsika tsy mérite zegny atsika Diego misy raha karaha zegny amin'ny tanànatsika agny atsika zegny raha jiaby atsika mila mandeha la vérité jaune boaka jaune raha journaliste reo io tsy raha fa mahazo volagna tsy mahazo volagna raha fotro Madagascar journaliste Madagascar parce que chef de village zegny tsy magneky tanao izy jaune ndraiky mitetre agnadio tanàna rango 1900 famille rango 1900 firy atsika tsy ary tompotry mbana dio tanàna atsika ke ny anty zegny misy vainy vonavy mila madio tanàna bon za mbola mpody ndraiky Diego la vérité zegny fa niboaka zo hitatsika io koragna chef de village nareo mila ataonareo agnatin'ny lohanareo koragna anakaty la famille hoany anareo jiaby la famille hoany amin'ny tanàna fatry diana dikan'zegny amezagna visa olo mandeha la réunion soit mandeha Maurice mandeha izo doko fiainagna gasy doko nadignan'olo Madagascar ao raha tsy azoko amindreo boka olo mandeha clandestin asa zegny sambory ny fanjakana baka ny nandianany agny anao ka koa mababala ça va za mandefa message amitsika la famille hoany va partager beka amboarignindreo message ty message zegny hoe nampa pauvre Madagascar mais juste zay za mampatsiaro atsika matoa zegny consulat français zegny ambassade ny France zegny consulat andreo naboaka a Diego nandeha nalefa dikan'zegny atsika tsy mérite zegny atsika diana agny misy raha zegny atsika zay mila manonga mandeha Tananarivo zay raha ataotsika atsika mila manonga agny fo tsy haindreo zay olo jiaby tsy mitovy moyen mila mandeha agny fo fa zay résultat zegny na vienne na doso consulat tamitsika ta Diego tagny karaha io zegny farany zegny atsika zegny tsy mérite zegny ndraiky la France koa raha zahavagna zegny atao référendum nagnan'olo misy nationalité jiaby za matoky 90% ny gasy misy nationalité français ya ke raha zay zegny mety hainy Macron va les chefs de village zegny mety tsy mivolagna ny marigny le sasany magnano sarotsy tia la France mandeha mipetraka amin'ny tanàna la France fety maresaka nefa roa mba agnisan'olo contre la France tamin'ny vote tsy azoko atsika jiaby ty samy tia andeha ny tsara fa nintsika fo zegny nadignatsika zegny Madagascar atsika tsy nikarikary atsika tsy nataotsika tsara ya atsika ndraiky magniry tanànan'olo fo ya fa i résultat zegny fa hitatsika jiaby zegny ro olo aby ro samby niady tagny ro nandeha fety iny la France parce que ro misy taratasy vazaha koa ke atsika zegny koa fa suir zegny atsika ty ndraiky la France
ataova baka raha en vérité nagnino ma zay Diego zay tsy mérite zay misy raha karaha zegny amin'ny tanànanay io nefa 90% n'olo jiaby misy nationalité français ny anty zegny Macron zay tsy ambara izy vérité zay la vérité souffrance ny malagasy zegny baka raha volagninareo malagasy hazara source ntsika jiaby raha tsika jiaby richesse tika namena zagnary atsika koa zavana zay réalité sy tokotry Madagascar zay mijaly rano giagna mijaly lumière zay raha jaliagna rehefa tsika mivolagna manandraha tsika zay karaha magninofy zay atsika gasy zay magninofy raha misy amitsika fo zay fa eritrerititsika fo zay fa tsy haitsika tanandena raha regny ya atsika ndraiky Madagascar ao atsika mitomagny valise mena non raha mahazo Madagascar io fa tsy valise mena io valise joby maiziky ya atsika zay mila maiziky raha mbokamboany jeritsika mila maiziky la gnany ro agnatiny affaire mila maiziky fo zay fa tsy valise mena raiky ty raiky mamango Madagascar io ke zay fa fampitsarovagna maizoko atsika voaka gasy résultat ny boaka jo io chef de village famavola visa biafy non raha tokotry ataonareo responsable vita gaz pétrole raha tokotry ataonareo karakory ma olombelogno gasy jiaby mandeha tany arabe mandeha Chine mandeha Thaïlande ro regny tokotry fa misy agence raiky andehanandro angalagna vola koa ro amin'ny agence Madagascar ao nefa ro andeha hiasa tady vola melon-tegna tsy nefa angalatra mbalangalagna vola million amin'ny agence ary andeha ro andeha nitany takotry asandro nima tsy biafy lalagna mila fideragna soran'olo maro koa olo motivé ao Madagascar ao te andeha hiasa asa igny misy asitriky fideragna soran'olo alefa hagny boko tampoko mandefa hagny hoanigny volan'olo igny misy olo igny mpijaligna tsisy source tsisy retour raha jiaby zay mahazo gasy aby raha jiaby zay anao andeha volagna visa tsy haiko karaha ty koa fagnabiagna raha biafa ny sitrapo maro gasy ao mijaly parce que tsisy oro niasa Madagascar ino ma oro niasa Madagascar ao anao koa fa tsisy moyen Madagascar ao anao fa agnaranao kamo tsisy moyen zay astaghfirullah zay le problème tsika Madagascar tsika tsika mila mahatsiaro fo fa zay ty tsy raha mivolagna zay magnambara zay magnamia le raha misepasy amin'ny tanànatsika zegny ampitsarovigna atsika tsao dignatsika le raha misepasy amin'ny tanànatsika zegny avena atsika misofra atsika zo koa koa raha zavagna amin'ny réalité tsika diana ao atsika presque atsika ao mety français amitsika ao paka mbola misy kaboriny français misy cimetière-ny français zegny a Diego ke nagnino ma atsika la France la moitié tsika atsika zay mbola maro zay misofra ao nefa richesse jiaby baka amitsika ao zava fo pont mavavy tapaka ary farany boka pont igny fizavako zay mety mbo kaitsika promesse agnaranany igny tsy ela pont regny pont Bilbe regny pont Bilbe ry mavavy ary ndraiky arabe regny mboka itsika roroe mboka igny hoe promesse raha karaha zegny atsika zegny tsara zegny autonome io zegny mila petraka tsara zegny ya atsika mijery tanàna fa magnano lumière zay tsisy dikany moyen koa misy fa zo misy moyen misy fa amezagna olo hafa etantagna raha igny tsy maintsy délestage fo mandrakizay doria Madagascar obligé délestage Madagascar koa amezagna olo tsy mikaroko mila olo mahay mikaroko aza raha cascade boboka be ary anareo tsy mavita mandeha mandany vola mivanga vy mivanga ciment agnamboaragna ty bassin toro karaha ty firy olo mandafy dynamo hydraulique hay atsika ty tsika fampisoa majery fo fa calculegna zo ty courant karaha zay mavita mampiasa faritra ambanja courant karaha zay mety mavita mampiasa olo faritra ambilibe fa zahavagna zay canalisation ny raha jiaby regny ty mo araiky ty mandeha tany karaha zay ty mandeha fa zahavagna raha jiaby atsika gasy atsika tsy tia atsika miova Madagascar atsika fa zay mivolagna igny zay adversaire zay tsy adversaire zay vahoaka zay fo marary fo zay fo marary fo zay fa zay vahoaka marary fo mivolagna raha misy a Madagascar va raha ampitsarovako atsika fo zo toujours ampodiko fo ndraiky fa
nareo koa matsiaro tsara nareo koa tsy matsiaro tsara magnino zaho mivolagna atsika zegny atsika io atsika misy problème atsika gasy misy problème ya atsika misy problème la famille parce que consulat ny France tamitsika tagny ta Diego tagny naboaka andro ke atsika zegny zay raha mandalo zegny surtout atsika olo samby gasy fova parce que zay koa zegny amy réalité zay zavagna réalité zay le raha mandalo a Madagasikara tokotry atsika misy intérêt tsika maro va intérêt tsika zegny tsy hay olo manitriky intérêt tsika ty atsika misofra atsika gasy mila tsiaro tsika zegny fa za fo magnambara anareo misy consulat zegny tamitsika tagny andeha naboaka nalefa Tananarivo parce que zegny atsika tsy mérite zegny misy raha zegny amitsika agny a Diego agny nagnino izy naboaka ao ino ma problème ary izy nambela ary zay tsy mérite zegny zay Diego ry zegny o mandeha consulat zegny mandeha ry consulat de France zay mandeha ry magnara tokotro misy raha arabezinay tsy mety tsao zay zegny mba fianakaviananay zegny mba mikarakara dossier ndreo hela jiaby regny tsy mety zay va mila zay contrôlegna zegny atsika Diego zegny izy la famille koragna karaha zay fa atsika Diego atsika contrôlegna mikasiky atsika koa marigny français marigny atsika tokotro atao référendum koa marigny atsika vogniniara fa le problème zay boka raha ty zay misy sasany masaritry tia français nefa rô mbala io fo dikan'izegny atsika samy madinika aza ampiadivindreo fa atsika mila mitady moyen koa atsika français marigny atsika mipody français mety fo atsika magnano référendum parce que dialytsika koa tsy vitatsika dialytsika koa ny vitatsika ta Madagasikara atao hoe maleo tegna atsika ty atsika ohatry zay fandrehitsy lumière jiaby tsisy ke mitomagny desine stage zegny tsisy ke mba hoe facture karaha vagny Québec tsisy karaha zegny ya parce que motro tsy vidigna carburant va raha ataondreo zay fo avy a Nigeria mandeha amin'ny carburant baka amy raha ataondreo tsara azonareo zay vahoaka va chef de village izy koa fagnabiagna visa biafy an'olo jiaby maro tsy haiko reo voasambotro igny tegna ny mampalahelo amitsika gasy olo voasambotro clandestin ampodigna Madagasikara ke avy agny gadregna angalagna vola maro ro mitomagny raha karaha zay tsy tsara mbala Madagasikara zay raiky fo magnara karaha zay matoa izy andeha niboka andeha hitady parce que jialy maresaka loatra Madagasikara ao fa tsy zaka ya fa tsy zaka jialy zegny avian'ireo mandeha magnara karaha igny ro mandeha mitady avy a Madagasikara voasambotro alefa mody koa mbala gadregna ino ataonareo gasy karaha nareo sy magnara karaha zegny atsika ty olo araiky fo regny ny mampalahelo olo karaha regny baka kokoa regny le mandeha amin'ny agence tsy haiko mandeha tsy haiko aty mandeha ary nde za zegny hoe volandreo mandeha ro mila andeha hiasa zegny a Canada exemple andeha hiasa Maurice mbala hoanohanigny syndicat zay fa tsy tokotro atao angalagna vola tokotro envoyegna fo olo comptegna firy nombre andreo olo andeha niasa aezagna mirikarika ro tsy rikinigny ke contrôlegna fo ro karaha zegny ataon'olo mitia pays nany vahoaka siregna ao fangalaragna magnadary famondagna olo magnadary famonoagna olo magnadary ya or tsy mila géregna zay tanàna fa zay tsy raha contre fa parce que marary aminay vahoaka gasy zay raha mahazo zay raha jiaby zay blocage zegny raha hitako fiainagna mandalo a Madagasikara zay blocage koa fa tsisy raha reste hoe fa hoe anao tsisy raha ya atsika koa marigny français marigny so ataova référendum so ambara zay marigny ino ma dikany naboaka a Diego agny jusqu'à niany na Andry Rajoelina na avy eo tsy sakiny Andry Rajoelina nagnapody raha zegny izy io ndraiky mandeha mikoragna kabarano resaka visa mandeha tsy haiko mandeha ia mandeha zay ndraiky raha andeha koragniny Andry Rajoelina chef de village ndreo Madagasikara ino raha karaha zegny ino raha karaha zegny magnirika olo fo diova tanàna zoma Tananarivo diovina
Koa boka fagnadiobe madiobe karaha igny zala diova karaha igny partout Madagasikara. Maro koa olo mila vola mila asa tsisy tokotry gasy samby gasy fo magnadio lalagna igny fa vola mila mandeha, financement mila mandeha. Finance zegny fa tsy mety fa tsy mandeha tsara finance donc tsetrika. Ke raha tsy azoko amizay boka fa ro magnasary mivolagna la France atsika tokotry hoe la France atsika fa maro re vahoaka gasy mivolagna raha zay. Atsika zay tokotry hoe asa France atsika la France atsika nangala indépendance karaha tsy indépendance parce que zegny gasy maro zay mitretre raha zay. Ke za ito raha avy nagnambara koragna nitretrendreo gasy jiaby amin'le koragna va résultat fa niboaka zao surtout zay diana zay mijaly ya blocage zegny mahazo fiainagnanay zao io. Zay zao mivolagna hoe tondro hoe zay zegny va zay magnambara raha mahazo tanànanay tretreziny vahoaka jiaby za nagnambara izy. Zay raha volagninay jiaby raha misipasy amin'ny tanànatsika ao tsisy ke raha vandivandy mandalo amin'ny tanànatsika ao raha jiaby volagniko eto. Ke zegny ataon'izolo fa mihoaniky mandeha nagnaboaka amin'ny tanànanay ao zegny koa raha fa mikasiky la France naboaka amin'ny tanànanay ao ndesika amin'ny Tananarivo. Zay zegny nilo zay baka Diego koa mila mandeha amin'ny ambasadiny la France agny mila mandeha agny ya raha karakara zay zay raha mandalo zay. Bon la vérité zay niboaka zao la vérité niboaka ny marigny io fa tsy mipody agny koa Diego agny parce que zegny hoe gnabegna visa tsy haiko magnino mandeha la réunion zay tsisy dikany koa fa magnabiagna biafa raha jiaby maro gasy ao galère mila andeha tadiasa nareo mitondra Madagasikara nareo mitondra Madagasikara zay ke tondra Madagasikara tiavanareo vahoaka ao maro ty asa zo tsy voaka jiaby ao mila idoko Madagasikara maro olo mahay asa an-tagnana électricien mécanicien chauffeur maro olo a Madagasikara misy karaha zay ya. Ke raha io zegny menkiny amitsika samby atsika fo ya atsika zegny resaka fagnavakavagna ty raha tegnany tsy mampivoatra atsika voanalohany tsy fagnavakavagna ty ya. Agence zegny mangala vola malaza matolo jiaby mitretre raha zay mary vola mandeha magnefa amin'ny agence mila andeha asa en Australie mila andeha asa Canada mila andeha asa Maurice maro fikentany mila andeha iasagna maro olo mangala olo miasa fa maro zegny agence corrompu mampijaly gasy karaha izy raha karakara zay zay tsy alainy chef de village onogno zay mba vérifiegny agence regny biafa amin'ny ara-dalagna aboala igny tsy haiko gasy mahavita miasa misy spécialité nany amin'ny asa tadiavany izy mbola azy mandeha miasa azasakanagna lalagna biafa visa jiaby atsika misy droit mandeha mitady asa mandeha miasa amin'olo koa parce que Madagasikara tsisy asa tsisy loziny tsisy raha misy a Madagasikara tsisy ya tsisy raha misy a Madagasikara zay andeha asa ia vahoaka ino bajaj tana misy bajaj raha mideveloppe tanàna misy bajaj zegny raha ataony zao. Ke zegny résultat fa hitatsika vahoaka diana jiaby koa raha hoe atsika ivote volaniko zegny atsika zegny ano référendum dikan'izay tsika mety mahazo koa agnano référendum ndraiky la France parce que koa zegny atao resaka hoe corrompu magoy fo zegny tsisy raha michange zegny fiainagnatsika gasy koa resaka atao hoe parce que la vérité boka sa blesse volagna marigny tsy tian'olombelogno ya vérité zegny izy io zegny blessé olo manjary zegny volagna marigny tsy tian'olombelogno vita pétrole koa ya. Ke raha tiako aviagna zegny resaka ty atsika koa zegny avakavaka agnano magnadigna tsy mety zegny tsy possible anao zao dignanao raha igny raha nisy tamin'ny tanàna teo tsy possible dignanao misy koa taony anao fa tsy tia agnano bebe koa amin'ny fandiniako zay agnano ny bebe koa zegny ya. Que caracoule, ça va? Za mandefa message amin'ny la famille hoany partagenareo beka amboregninareo koragna ty fa
atsika Diego zegny surtout la Madagascar zegny ya bonsoir atsika Madagascar zegny koa raha hoe gna référendum zegny gasy zegny référendum nationalité maro amitsika ao atsika tsy volagna américain tsy volagna tsy haiko irlandais tsy haiko nino fa atsika mbola volagna français fo ankendriky feno amitsika ao na Canada zegny maro misy nationalité io va atsika volagna français koa i vote zegny référendum atsika mety mahazo parce que atsika misofra parce que dialitsika tsy voavatsika tompiny azava baka atsika ry lumière tsy zarizary délestage facture Vankibe zegny agnarany amitsika Madagascar ya lumière tsy zarizary délestage agnarany amy gaz amitsika agny ya facture Vankibe zegny Madagascar obligé anao ko fa nameno courant igny anao magnefa fona aminazy na tsy aminazy fa anao magnefa obligé facture Vankibe ketsika gaz zegny ambassade de France tsy ambassade gasy ambassade de France parce que tsy nianiany raha io taloha tagny fa tao edy na vraiment filany fa nandeha nabokandreo tao raha io consulat France ty nabokandreo ta Diego tao consulat roso nandeha tagny ndefa tranquille taminay tao nandeha naboaka nandeha sika Antananarivo agny zay amizay gaz pur making DS zegny tsy mérite zegny misy zegny consulat amy tanananay ao mbaka raha mikasiky français ndefa zay mba olo français zegny iry la famille hoany maro feka la Réunion misy mipetraka lavitra ro misy papier français fa ro ndeo mipetraka lavitra agny tsy pays français ro mandeha fo maro zegny gasy mandeha kera karaha zegny ke iry la famille hoany zegny ro magnano raha agnatin'ny lohandreo nindreo fo zegny endrova atao zegny raha manjary koa olo koa mivolagna oh nagnavakavaka tsy raha nagnavakavaka parce que raha misy nagnino gasy na nianty nanjary sahina atsika ni mitantara fanagnana atsika richesse tsika atsika mitantara resaka raha fanagnana atsika Madagascar atsika magninofy Madagascar malaza misy volamena misy raha jiaby y en a tout ouais y en a tout il est où y en a pas atsika tsisy atsika zay mi rêve fo zay atsika voka gasy manandraha mitanitsika fa le rêve-tsika zay atsika tsy endriky volagna raha agnatin'ny foto kao volamena na safira na tsy haiko nino diamant nino mercure atsika tsy volagna zay atsika mbola ivolagna vokotra fo la vanitsika misy valera atsika samby atsika fo magnano magie la vanitsika nanjary karaha tsisy dikany samby atsika fo gasy samby atsika parce que zegny resaka lamonitsy namboariny Zagnahary ty zay nandrobaka servony gasy jiaby na hainao Zagnahary tsy nagnamboatra vola io fa olombelogno fonony zay namorogno nagnamboatra vola zegny ndray hely natevako Zagnahary amin'ny araiky zegny tsy namboariny vola fa hainy va olo aby reto avy adala amy vola ty ke zegny ataony so ke Madagascar zegny moyen misy fa moyen io zegny atsika boka mitantara Madagascar atsika atsika mitantara Madagascar atsika oh valise mene manambady reo valise mena non fiainagna mahazo Madagascar ao io fa tsy valise mena iky valise joby série valise joby iky raiky mahazo Madagascar koragna sérieux la famille résultat fa hitatsika nianty oh chef de village agnabiagna visa mandeha la Réunion tsy haiko mandeha ia hazala zegny direct valiny le courant la vérité ambarany marina parce que gasy fa kajo lumière tsisy misy zegny kajo vaoka gasy tsy vitan'izay fiainagna me manonga vo fiainagna vary tsy karaka vary a Madagascar karaha tsy karaka diamant anao koa fa mahazo tokotro fa tsy fagnaraka amy volanao anao tsy maintsy mahazo araiky misy vato volagninao mbola tsy vanigny volanao zay koa fa ambonimbony moraliny volanao anao mihina araiky madio araiky misy araiky meilleur zegny a Madagascar igny hoaninao anao koa zegny volanao zegny ambonimbony moyenne ya koa volanao zegny fa ambanimbany zegny moyenne nany zegny anao zay tsy maintsy mahazo araiky misy vato mbola tsy vanigny zay zegny erera amy tanàna Madagascar anay ao ya tsy vitan'zegny izy nambarako teo atsika Diego tsika tsy mérite parce que tsika koa raha zahava olo mipetraka France maro
mba ao mbola misy fasandrazagnandreo vazaha koa amitsika Madagasikara ao cimetière andreo mbala misy koa amitsika ao ya mbala zegny zay fa misy preuve araiky zay ke raha zay fa lizane raha jiaby avy amizegny ro reto rangona avy any politique ty atsika zegny atsika samby atsika fo zegny sary tsy fankahay ya vahoaka amizay misobira conséquence jiaby ya fa tsika kamo misobira conséquence parce que normalement koa zagna zegny amy réalité zay boka volaniko za fa tsy tantara eky za zio mivolagna manjary karaha magnofo za mivolagna koragna zay koa raha zavagna amizegny hoe réalité zegny ifanagnana Madagasikara volamena tsy ako nino atsika teraka fa tokotry fa carte bancaire fa pare miambigny atsika mbala teraka igny atsika ndraiky teraka boka atao teraka pauvreté ya legny ambony balance fa ambony balance ya miala amy balance reo fa manonga escalier ya vola midriky fo zegny atao hoe la course portefeuille zegny atsika zay teraka zegny fa la course portefeuille zay tegna ny tsy karaha zegny lafa mioany atsika zegny teraka fa la course portefeuille voilà zegny message ntsika jiaby lafa mioany tsy mila dosonareo mijery zegny nareo zegny maro amitsika mipetraka la France zegny mba avantage tsika ny dadilahintsika ny loventsika amindre mandrenitsika taratasy vazaha or raha ty zegny tsy volagniny mariny allo koa fa tsy vitatsika magnamboatra Madagasikara allo tsika magnano référendum soit zay ameza hitondra tanàna kila olo atsika zegny magnano fédéral zegny kila olo mitondra tanàna anany karaha Ameriky ça va magnamboatra raha amy tanàna tsisy ady parce que tanàna coulé karaha io fo olo maro olo mba misy moyen tapidriky raha port sakatsankana zegny ane izy hoe anao nde apidriky raha fo amy port raha tsy manjary parce que tsika gaz fa zatra atsika zegny akory atao tsika nono atsika tsisy moyen tsisy raha tsy maintsy mangala raha occasion de tsika amy tanàna atsika pezaitsika raha zay tsy azondreo olo aby chef de village amy tanàna ao ya raha jiaby zay gadregna port maro olo misy moyen akory mataon'olo na Madagasikara tsisy asa tsisy loziny mibiagna problème antena mivolagna eto ataondreo adversaire antena tsy adversaire magnambara ny marary amy la famioany parce que olo jiaby zio efa mandiniky karakory raha ty zay lovenjafy zay zegny raha nde ataondreo io lovenjafy zegny problème ndraiky jialy dénestage lovenjafy ya problème amizegny may agogofo oleky fa nino firy olo ary a Madagasikara ary taratasindreo fa tsy hena nangalarin'olo feky ambassade de France tsy saky ambela raha fa nisy taminay tany bon ke zegny ataon'izao la famille hoanay tanareo mbola andeha boaka nareo mbelako fa koragna marigny fa tsika fatry diana fa hitany marigny zao la vérité fa atsika tsy fankatia atsika ampiadivigny atsika samby madiniky atsika samby vahoaka zay ambassade de France amitsika agny nandeha naboaka ambassade de France consulat naboaka tamitsika tagny ta Diego tagny la France consulat any France naboaka tagny nandesiny Tananarivo résultat zeny boaka zao visa mandeha ima izy ty biafa raha jiaby gasy maro bako mba zahavo anareo koa kabaro ny agence mandefa olo miasa reto fa misy tsy marigny zegny dizy la famille hoanay nareo mbelako anareo va zegny ataony koragna va le résultat fa hitanareo zegny raha volaniko zegny